Aduh, titiang tiang. Napi sané pacang ngenénin titiang sareng keliru titiang. Wah, kepus malah kadung cangak. Kalau mau jalan kan pedek sing kéngkén. Oh. Aku sedih. Ini jangan plus, plus, plus. Aduh, lepuh kayak gede-gede. Ayah. Boleh kagak padam-padam kayak di ujang lari pulas. Iya, Pak, nah, banci pulas, pulas. Pulas sih tadi. Iya. Iya, iya, iya. Iya, kok kita aja. Iya, nah, iya. Tak pulas. Ayo. Oke nih. Wah, pulas, tu nak nganggu, nak cang pulas. Cang sing pulas nih. Oke, lagi lengser kasuk. Kalau belum diri. Asik, itu. Apa, kan? Jerit-jerit, belum kalau. Oh. Ada, ada, ada. Wah! Nih, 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 nih. Memang ada yang keras. Ini lah memang ada. Nyai raksasa. Kemudian Nyai jang sing dadi pulas. Kéné kebus guminé. Bacakan serat. Lah, yang jajah, yang jajah. Hah? Kebus, Bang. Kalau teko, kalau teko. Oh. Dia jajah. Awak memacut main. Udah jajah. Tadi kita cara pikir sini. Kan, ide kagak betul, je. Ide lagi. Aja kok. Nah, kéngkén, ini kemudian apa kayu nih? Tinggal sih. Kan masuk sini, kéngkén. Ijang dan harus lima kemit bikin. Tadi kéto? Bau ada raksasa lagi di dalam. Ini ada raksasa? Ini. Berjalan raksasa ini pedang, bau cokot dia. Udah mau. Ini kan ke mana? Pergi dia. Eh, dia bawa-bawa. Bumi ini nah aman. Sing ada gunung, sing ada raksasa. Bumi gede-gedene lampu aja, ada pada leak, mai. Macam apa puri? Eh, Mandura. Ya, kene udah kan pasti kan mau lihat, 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 sebab pas anjing tidak ada nih. Tuh, sampun lunas sih dia, kan? Ubuh gaé pengangkat bayuné, peng segera. Oh. Bayuné. Apa sing dadi pulas? Ubuh gaé lah. Ah. Lunas. Mé, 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 mé. Ubuh gaé kudu pangkat. Yén biasané nang jenik bagus, timpang-timpang. Paling tadi sing anu tadi. Dadi ibu. Wéh, kalau istri kerané nyak. Oh, kerané nyak. Ini kena tuyul. Ada di semér, ada nah di semér, alas semér lah. Udah semér? Lah. Nih. Kalau raosang ibu ya beli déwa. Nih. Ibu, tasiké ring ijo tu. Di samping tasik ngoyong uyahé. Ajak gula, dong. Gula nyemang dengan uyah ajak gula. Jadi begitu. Ah, gula ditu, kopi ditu. Mang flexine, Bu. Flexine di lengan, kami ngoyong. Hei. Ibu né nak sungkan né. Sungkan ibu né rahat saja né. Yén jelegan ibu saja ya. Seger, tenang. Kéwala sakit ibu di tengah. Udah dokter, udah balian, kadén. Namanya nama ibu ni masuk. Sing ada nambah, sing ada ngidang, nyegeran ibu. Kéwala, yén suba ada liwat di samping ibu. Rejani ibu seger né. Ibu nak ini nih. Ibu tadi tunas buah ke déwa. Ibu liu sih, ibu ngidih ubat ke kagane déwa nini. Ibu ngidih kacret tangan. Oh. Bani déwa nini. Nah, nih, nah. Nah, ini. Liu sih, ibu ngidih kacret tangan. Boya sangkaning lupa. Kéwanten ibu sampun jasa pun. Pucuk itu nih. Ibu nak suba nawang Ida Déwa ngelah rabi. Pasti ibu sedari nempel lupa di déwa nang kacretan. Nah, ini. Nah, ini. Napi niki? Sing kondang, meriakan, nongos niki. Ini tuh, sampai kelas-kelas rame lempurang. Baru ini rame. Saya makhluk yang kiri-kiri makin kiri, kita menerima sidang, kiri tunggu jawabannya. Jadi mau petang masih pagi nih. Kiri. Hyang Senopati. Kakang Gusti, ngiring. Napi sebenarnya temen lo? Istri tiang gelah kawinan cecah kayun. Purine dini kuripan kanu dapat lawan. Kemudian dia centang. Tunas sugra titiang Ratu Agung Tiang. Rikalaning titiang ngiring kalungguh mrika pejabat dan samantana saking wénten angin. Rikala punika raris titiang prasida wantun kemarang déwék atur inggih. Nakal Sukma Déwa sungsut ring pikayun Ida Déwagung. Kantun mrika ring Karang Tangguh. Kemawon tunas sugra ten éling ring angga. Dayaning titiang sampun puniki. Pancen suba kayun gelah. Ini olas. Dapat melakukan kesenangan paman. Paman sang pangenin jiwa lawan dengan gelah ini. Jangan kena paman ini olas. Ya ampun. Ya, puniki kawéntenan kadi mangkin sampun coba. Melinggih Ratu ring puri. Banggiang titiang matasan pamargin Ida saking alit kapuniki. Inggih, sampun, inggih, inggih, inggih. Sukriya Palungguh Gusti, polih mapajar ring singgih titiang. Polih. Rikalaning yén saget ada apa-apa. Rikalaning kami kena sapunika titah inggih. Yén kanti buka raos sini matur ke muka dan pada. Ida Bagong Putra ada di Karang Tanggul. Begitu, mapan Karang Tanggul nglawan uripan. Sing taén kanjikan atep, sing taén kanjikan paripurna. Nah, mirip di panumaya, panumayan bapané kang ngetokké bumi kuripane. Ya, diastu nantian bapa ngemasé. Lantaran jani majalan. Kewala bapa ngidih kén cai, nek arep jani ini musuh nglarang ajuké pening. dirasa beli Hyang Puspa. Dadi jeglen banget kayun beli. Bes bin men mani karyané. Yani di kauripan unin masih. Menawi Man, kénkén titiang, kénkén ulun ini. Paman sing nawang, bin mani karyan dadi di puri Taman. Tumiati, adin lah buka. Tujuh kono nih, kali rasa lawan. Niki sampun majanten mawinan titiang rauh tangkil mriki, mangda nénten Cokor Déwa iwang penampil ring déwék titiang. Abulan pitung dina sampun tatkala Cokor Déwa wénten ngutusang mrika ka jagat Kauripan. Tan dados Padahal titiang ring Ida Dané Alit, Alit Cokor Déwa. Mangda sida ja budal tangkil ring Cokor Déwa, nodya minakadi karyan sing wénten. Ben saget ketekan pamané mai. Dané mangkin raris puniki para titiang. Sané ngiring ipin Cokor Déwa. Nggih. Lagi. Pamekas dé, Pak. Nodya dadi paman saha segegésonan mai. Tur manik paman mati. Nakonang palindung arin gelah itu masih paman. Inggih. Itu sampun mawinan titiang rauh. Mangda nénten Ratu iwang penampil ring déwék titiang. Nyan pada rika ring jagat Kauripan. Pamargin Ida Dané Alit. Gustin titiang, mangkin wénten jeneng manut aturipun parekan titiang. Kadén parekan beli. Inggih. Nggih. Paman, né jani pun pedas ten paman ingetang. Maka sujatiné paman masih semeton gelah yati di paling alam. Koné ada budal mai ka jagat Dongkul. Gelah ngajak bujang ngajak bajang sepuluh rawuh yati, Paman. Itu sampun di sajeroning pamargi, raris mangkin wénten jenek ring Karang Tanggung. Saha kocap, ten éling ring raga, ten éling ring rabi, ten éling nalen ring parek-parek kan wénten sami. Dadi limbah gelah itu masih semeton gelah. Inggih. Né jani jenek itu di jagat. Inggih, Ratu, inggih. Sami mangkin, ya, Paman. Langsung ya, gelah, ngajak kejang korban itu, jani banyak nenek jani. Ini olas ketemu pada Paman, Paman satu bertemu aku itu. Sekarang aku. Wah, sakit. Yén kéné unduk, Paman. Dadi Prabu itu di Karang Tanggung sing suud-suud. Ngawir. Benyah jagat kah itu bumi sangkan puri ini. Nah, jadi kéné, yén kéné unduk, tenang lah, jangan ngetut aja jalan. Makin, makin, makin. Nang ada-ada malih Déwati. Dari Déwa Gangsara pinang wangan pemina. Né jani ada ngangge malih. Paman kénkén amat gelah né jani madaya, tegalin paman. Napi mawinan titiang rauh tangkil mangkin ring ajeng. Sadu ajeng ngiring Ida. Niki sampun sané kelitin titiang. Yan titiang matur niki sinah Ida jaga mérani ngalih Ida. Mangkin puniki atur Ratu Agung. Yén Ida susatian Cokor Déwa ring imben, ring arin Cokor Déwa sampun niki genah titiang. Kéwanten éling ragan Cokor Déwa mangkin. Ratu sedeng niasa ketiang jagat Ratu ngalih kali Ratu. Saja besar. Yén kéto idup pamané kénkén. Bangéang titiang. Masa serah umur mereka. Ngarepin musuh Karang Tanggulé. Pepade kapas titiang ring putra. Tangkil titiang ring Cokor Déwa. Dauhan pamado sami. Iring mereka banget. Itu benar saja. Pira sakti wong sinunggah. Yén pén paman sing sida, matur-matur. Nggih, nggih, nggih. Yén kita berjalan paman pamelah. Dalam Aduh, Adi. Gegét sakadi Sang Hyang Ratih Kudus. Apan tulus tegaké tresnaning beli. Beli nyaga Iraga nemu bedik, Cokor Déwa. Putran Ratu duwé, Cokor Déwa, saking jagat urip puniki, keneling ring raga, napi kalian, Cokor Déwa? Awas, Cokor Déwa. Sing salah. Yén Paman pedih, Paman kajalan hidup dari pemerintah ini. Ayo, Bu Bayu. Ayo, Ibu, Bu Bayu. Niki sampun. Mangkin sampun kamanah antuk titiang. Napi gumanti wilané wénten wicara kadi sapuniki. Duaning titiang sampun prasida ngaturang bakti ring niki. Raos sampun titiang ring ancak-ancak Karang Tanggul. Mangkin titiang nunas ring Cokor Déwa. Pesana kalian Cokor Déwa ring jaba. Iring Ida Hyang Widi Wisnu. Inggih punika sudama niki sampun. Inggih, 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 inggih. Nggih, mari, Bapak. Ditolih pun mata. Sing suud-suud, larang penelitian ati mungkin. Suba tua apa muni, bener biasa keten ni, ken bumi, ken kukutan, tua bener biasa. Dolas makin gede ke kukutan ini. Jang kawirian ni, jang kawirian ni, kukutan ini nah. Aé, kuda ki mamunyi. Iya, cai mamunyi. Kéngkén kemudian cara bapak sing muku. Bapak waké rumasa kapining déwék. Dini waké di guminé, sing ada bani nyén. Legu sing ada bani. Dah, kakak teka jani cai, bani mai ngawang-ngawang. Ireng cai sing dingeh. Nyén ya bani mai nginceng tanah Karang Tanggulé. Pasti to bangké beli patang bangké. Oh, kénten wisésan. Sira ngenyek Karang Tanggulé pasti mati. Ya, Iya, mati. Mati, ayo, ayo, bareng mati. Sing ganti, sing ganti, Nyi. Liu maraos tunduk di kéto-kéto. Mapan mula saja, Nyi sing nawang. Kanti ngenyek tanah Karang Tanggulé, da ja kanti diarep nyainé. Sinah sing matiang, sing nu idup mulih. Kewala kena. Kanti waké teka mai, satu arep nén buka nyai. Nu waké nyidang mamunyi, kéngkén artiné nika. Oh, kéto. lihat kéné. Oh, sampun itu. Benar. Oh, kéngkén. Ada di sekep. Oh, cai nyugjugin waké kéto. Nah. Wéh, cai beda dengan kesaktian. Pada ngomong deh. Amun kén kesaktian cainé, waké sama kira tengah lawan. Ya, ya, itu waké dari cara dari sekarang. Ini nah. Nyai Prabu Karang Tanggul. Waké teka mai. Mula sahanyatia, dot kal maling, mintonin kéngkén mula kuwi nyanyi. Lah. Walau waké gini. Ucapan dasaksarané ada di ungkur jadi pamungkal jadi ongkara gungsan. Soal kalian jadi kena jadi badé tumpang selikur. Jaga tumul. Siwar emas. Ini nah. Ya dia waké ngarepin muka nyai, papan waké nawang. Nyai ngelarang nanti mungkin. Mula sangkaning panugrahan Ida Hyang Durga Bhairawi. Oh, nah, larang ya. Awinan waké teka mai, mula nyadia waké kal nyaput, kal nyumia, apa nyadia di kuda ini. Yén saja cai bani bisa mesang nyaput kesaktian apa? Lantang dari orang ini. Nah, jadi nah. Lang kakiang di bani. Incapang matur piuning ngiken raja dewata dewata ni. Raja kemimpi tadi. Mapan nyai jani kengerasan kéngkén panas tadi. Lanjut, lanjut, lanjut. Ya, kalau ambil apa lagi? Ya. Yén bener ngarepin musuh, mbok kanti kéning musuhé. Nggih. Tumaka cihna, ya suba jidan kalah. Kalah. Sing dadi bener, apa ben kanti mamati-mati, yén kéto pelaksanaan ci, patuh ci cara ya. Sing dadi kéto, maka coba kami, tulung ya. Bangun lagi ya jadi, ya, ya, jadi. Ampurang pisan titiang. Langgiana purun titiang nyomiang sakadi napi wénten ring adianan Cokor Déwa. Sami sampun somiang titiang. Duaning titiang paling angen ring Cokor Déwa. Sampun lingsir kantun nu nglarang ané Darma Weci kadi sapuniki. Yén dados sampun éling-élingan. Banyak Cokor Déwa, mangkane Cokor Déwa kula. Paman. Inggih, iya. Apa kadiné ngawinang gelah buka kéné? Éling-élingan ayu aku. Yang sing suud-suud saja gelah nyalanang madan. Mati-mati wong padus. Apa mun paran gelahé jani, Paman? Né jani gelah Ida tulung kawin pampunan, Paman. Tulungin gelah, Paman. Kéngkén ban gelahé jani malaksana. Napi malih Cokor Déwa wénten wacana arsa mangda titiang mapitulung. Dinten-dinten titiang manggih Cokor Déwa sampun niki pariangan titiang. Inggih. Rasa bang cokor gelah tindakan Paman. Inggih, sampun. Yén sing kadu Paman nulungin gelah, Paman. Sadosa gelah malaksana buka kéné, niki sing menanti jalan. Mangkin puniki anjuk. Sampun, sampun, Ratu Agung. Puniki pangabih duwéné pacang nyomya napi sané kawéntenan ring angga sariran Palungguh Cokor Déwa. Gelah sing bisa apa, Paman? Duaning saking riin Cokor Déwa sampun nglarang panestian, adeluh panerang jana, mati-mati wong tanpa dosa. Iriki ka tanah Cokor Déwa. Akéh para atma sané padem Cokor Déwa, kajadiang dados puniki kala kali buta bucari. Ledeh jagat Palungguh Cokor Déwa. Ledeh pisan ya mangkin Cokor Déwa ngadeg jaga. Nyarengin jagat duéné. Susul Cokor Déwa dados pura ratu dué. Sudah telah maseserah kapining Paman. Kénkén demen Paman malaksana pangprasida jagat gelah ing masih gelah. Buka jati mula cara Paman, pajalan Paman ajak panjang-panjang. Nah, mangkin puniki Anduk. Duaning sampun arsa Cokor Déwa ring kapitulung titiang, mangkin ruat jagat duéné. Sami dasa malaning jagaté mangda sirna sareng sami. Mangda teptep ka jati mula paripurna jagat Cokor Déwa. Kénkén jaga napa Paman, Paman tahu? Nah, cek barengan. Ya, ya, Gusti. Tukang batin ci jani yadiastun dini di Karang Tanggul, maan pada ngaturang yasa kéti, jadi sing nak melah. Nggih, nggih, utama. Sampun. Jani dadak apa upakara nih? Lan jadi jalan upakara jadi. Jalan, jalan. Jani, pangadeg Ida pinaka saksi nyaksiang upakara pangruat jagat. Apa jani, Bang? Ngiring jero mangku. Jero mangku tangkil, Bang. Nggih, nggih, Ratu. Ratu pinaka Ida Udia mangkin. Pinaka saksi, Ratu. Istri jaga ngruat jagat Pradasa mala, mala icang sami mala paripurna. Oh, ngatur bakti pangruatan. Bener. Inggih, sampun kénten, bagian titiang ayah. Inggih, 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 inggih. Sedané, sedané tuunan. Pang jangkep dina bakti pangruatan. Iya. Sambung ké, sambung ké ditu, nah. Sambung dikiring aja. Korek, korek. Sesari komisi. Ampun, bina bolong, bina bolong, mendadak. Kemana bina bolong, belanja? Nika pun biar paling boh, énten katur malih. daging jinah bolong. Riko, riko, riko. Ah, mondong ulun mandanan gue. Sing adi adengan membantu sahabat. Aku lagi sahabat. Pesantren baru pada cuci. Beci dari mangku. Mangku. Pemerintah pakai ini tidak, Banjo. Makin ketunan yang Banaspati Raja. Mana ngeluap sengananing dasa mala né ada di bumi Karang Tanggur. Nggih, nggih, nggih. Sineb, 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 Ida jani, sineb. Ini, ini, ini. Mangkin, mangkin sampun. Éling-éling raga mangkin. Sampun puput panyomian jagat duéné. Mugi wastu yadnyan titiang puniki ngaturang titiang ring Cokor Déwa, sida mangguh paripurna ten wénten kapyaman napi-napi. Mangkin édang Ratu nyuci laksana mangkin. Lungkat angga duéné, mangda sida galang padang, bangun jagat duéné mangkin. Ngiring ka puri, sida kembali wangkan. Suksma pesan dalam hati. Yén sing ada paman diolas, diolas marang kabéh paman paman. Pasti kok semua gelah sing ada di jagat paman. Singapura. Kita kesarangan satu provinsi Bali.